Seo dhut, a Rona. Nì thu deagh bhrot leotha. Tha maitheas ann an càl. Saoilidh mi nach eil e a' faighinn an seòrsa molaidh air a bheil e airidh. Chan eil mi a' smaoineachadh gun do rinn mo mhàthair brot a-riamh gun càl a chur ann. Tha am fàileadh a' tighinn gu mo chuimhne a cheart cho math ris a' bhlas. Agus 's e deagh chòcaire a th' innte. Chan fhaicear air a' chlàr-bìdh agamsa ach ith e no fàg e. Mòran taing, a Sheonag. Tha an fheadhainn a tha a' frithealadh a' bhanca-bìdh a' dèanamh feum dhen ghlasraich agaibh. 'S e deagh thaic a th' ann. 'S e do bheatha. A bheil an obair san ionad a' còrdadh riut? Tha. Tha sinn mar choimhearsnachd bheag, a' cumail sùil air a chèile. Sin facal nach eil a' falbh às na naidheachdan. Cluinnear a' choimhearsnachd siud 's a' choimhearsnachd seo, ach tha e gu math eadar-dhealaichte bhon rud a bha coimhearsnachd a' ciallachadh dhòmhsa nuair a bha mi a' fàs suas. Bha deagh choimhearsnachd san sgìre againne. Tha a' chùis fhathast mar sin san Òban, far a bheil mo phàrantan a' fuireach. Chan eil sin fìor sa h-uile sgìre. Chante gun robh an sgoil aig cridhe na coimhearsnachd. Agus an latha a dh'fhalbhadh an sgoil, nach biodh coimhearsnachd ann. Ach tha àiteachan ag atharrachadh. Feumaidh iad. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e fìor a ràdh gun robh an eaglais cudromach cuideachd. Ach tha mi a' creidsinn gu bheil na taighean-seinnse agus fiù 's an talla spòrs aig cridhe coimhearsnachd cuid an-diugh. Tha e nas duilghe coimhearsnachd a bhith agad sa bhaile mhòr, 's tu air do chuairteachadh le coigrich. Uill, chithear ceàrnaidhean a tha mar bhailtean beaga am broinn baile mòr. Chan fheum mi fhìn a dhol fada bhon doras a-muigh airson tadhal air bùithtean beaga no fiù 's cafaidh no dhà. Agus aithnichidh mi mo nàbaidhean. 'S e coimhearsnachd tlachdmhor a th' innte. Tha mise nas eòlaiche air cuid san ionad na tha mi air mo nàbaidhean. Feuch nach sàraich thu thu fhèin. Chan eil sìon ach obair math dhut.